Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳазалхратә хеилак аԥҵоижьҭеи 25 шықәса аҵра амш рыдиныҳәалеит аҳазалхыҩцәа. Ареспублика араионқәа рҟны ирыцҵоуп афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи рыԥсахра. Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аҿар арт-фестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира». Аԥсны аҳазалхратә хеилак еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ҵит. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аҳазалхыҩцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, ари аусбарҭа иаҵанакуа шмаҷым абиуџьет ахарҭәаара аус аҟны. Иҳәеит аҳазалхыҩцәа рџьабаа шырацәаз аҳәынҭқарра аҳәаа ахьчараҿы. Иҟоуп змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахазгьы. Змаҵураҿы зҽалызкааз аҳазалхыҩцәа Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳазалхратә хеилак ашьақәгылара амҩа ианысны акрызҵазкуа усбарҭан иҟоуп иахьа. Араҟа аус руеит аибашьра аветеранцәа, иара убасгьы имаҷҩым азанааҭҵара адырра змоу аҿар. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳазалхыҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит, ари аусбарҭа иаҵанакуа шмаҷым абиуџьет ахарҭәаара аус аҟны. Иҳәеит аҳазалхыҩцәа рџьабаа шырацәоу аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчараҿгьы. Убри аан имаҷҩым змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз. Не всё так гладко получается, но уверен в том, что многие те вопросы, которые мы ставим на сегодняшний день, будут реализованы. Они получат поддержку и руководства страны. И сегодня бюджет нашего государства в значительной степени пополняется за счёт тех усилий, которые предпринимает таможенная структура. Многое сделано за эти годы, но есть и вопросы, которым нужно придать особое значение. Многие ребята, неся службу наравне со всеми остальными подразделениями, которые отвечали за безопасность на границе по реке Ингур, сложили свои головы. Не сомневаюсь, от качества вашей работы будет зависеть и качество жизни нашего народа. Ещё раз вас поздравляю с праздником. Желаю вам добра, мира, счастья, ну и нашей совместной активной работы. Аҳазалхратә хеилак 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳазалхратә усураҿы зҽалызкааз ҳәа адыргақәа ранашьан Аслан Џьынџьал, Назыба Џьуӷьелиа, Тамара Иванова, Ахра Лакәатәаа, Татиана Поваляева. Атәыла ахада иусԥҟала аҳазалхраҿы зҽаԥсазтәыз аус зуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан Герман Барцыц, Шьамил Кәыҵниа, Вадим Ҭаниа. Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳазалхратә маҵура аинрал-маиор ҳәа ачын иҭан Шоусҭ Шамба, аҳазалхратә маҵура аполковник ҳәа Сергеи Гадлиа. Аҳазалхратә маҵура анапхгара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит атәыла ахада ирзыҟаиҵо азҿлымҳареи рџьабаазы иахьаликаази рзы. Аҳазалхратә маҵура аиҳабы Даур Кобахьиа аҳазалхратә усеицура арӷәӷәаразы амедал Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩ инапынҵақәа назыгӡо Дмитри Шамба ииҭеит. Иара убасгьы аҳазалхратә хеилак аҟны иазгәарҭеит рымшныҳәа, зҽалызкааз аусуцәа ачынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аҳамҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы 23 шықәса раԥхьа, аԥсуаа сентиабр 16 рыҽны излагаз аиааиратә жәылара иацырҵон. Мраҭашәарахьтәи афронт ала ижәылаз ҳаибашьцәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхьаҵара иалагеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны. Дара ирылшеит 20-тәи абжьаратә школ ахыбраҟынӡа анеира. Уи аамҭазы аӷа имчқәа еизакны 15-тәи абжьаратә школ аҿы дтәан. Аха аԥсуаа бзарбзанқәа рыла рылахысра ианалага ибналеит Алада. Аԥсны атәылахьчара аминистрра егьырҭ архәҭақәа аихамҩа иавсны ақалақь агәахьы инаскьон. Мрагыларахьтәи афронт аҟны ари амш аҽны аибашьра ӷәӷәа цон. Ақырҭқәа изныкымкәа еиҿыркааит ажәыларақәа. Уаанӡа аԥсуаа рхырӷарҭақәа иреихсон абзарбзанқәа рыла. Ҳаибашьцәа ахьыҟаз аҭыԥ ҩынтә азааигәахара рылшеит. Аха убас шакәызгьы дара ирылымшеит амҩаду аҭарцәра. Аидысларақәа раан иԥҽын ақырҭқәа ркулттәы техника. Иҭархан 300-ҩык инарыцны ампыҵахалаҩцәа. Уи аҽны аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит атанк, иара убасгьы абџьари аџьаԥҳани маҷымкәа. Уаҵәы, сентиабр 27, Аԥсны аҳҭнықалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәра иамшуп. Уи аҽны асааҭ 11 рзы ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсадгьыл ахьчараан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵа. 16 сааҭ рзы Аҟәа аколоннада аҿаԥхьа еиҿкаахоит афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Абри аҭыԥ аҟны 17 сааҭ рзы Аҟәа ахақәиҭтәра амш иазку ақәгыларақәа мҩаԥгахоит. Уи анаҩс, араҟа иӡыргахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку амузыкатә фестиваль «Ҳара ҳаруаа реиҳабы ахԥатәи ахәҭа», апроект автор Емма Хәаџьаԥҳа, афильм аспонсор хада аимадара «Аҟәафон». Аԥсны ихыркәшоуп аҿар злахәыз афорум. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Москватәи аҭоурыхтә архивтә университет рыстудентцәеи. Иахьа афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган аиԥылара. Аконференциаҿы ҩ-университетк рыстудентцәа иеиуеиԥшым атемақәа ирызкыз ажәахәқәа ирыԥхьон. Анаҩс аиԥылара Аԥсны апарламент аҿы иацҵан. Уаҟа афорум алахәцәа ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Афорум аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иаман аҩ-университетк рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵара, анаҩстәи аусеицура аиҿкаара. Иҳадгылаз ауаа даараӡа ирацәахеит, хымԥада, уи раԥхьаӡа иргыланы ҳпарламент, иара убасгьы аҳәынҭқарратә комитет аҿари аспорти рганахьала. Ҳаԥхьаҟа иаҳӡбаз рацәоуп, ҳауниверситет, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети Урыстәыла иҟоу РГГУ захьӡу агуманитартә университети ҳаԥхьаҟа иаҵарҩырц иҟоуп адоговор, иара убасгьы ҳастудентцәа абра аҵара зҵоу иааҳаԥхьоит Москваҟа, Москва ианхыслак рпрактика Аԥсуа ҳәынҭқарра университет ахь иаарышьҭыртә еиԥш. Апрактика аганахьала еиҿаҳкааз аусқәа даараӡа ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, сынтәа ҳазлагаз аус ҳаԥхьаҟагьы иацаҳҵоит. Иара раԥхьаӡа иргыланы ари студент форумуп, убри азыҳәаны зхы алазырхәыз астудентцәа рацәоуп, ҳаԥхьаҟагьы иаҳа иацлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара абзоурала араионқәа рыҟны иԥсахуеит афымцамҩангагатә цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Убас ааигәа Аҟәа араиони Гәылрыԥшь араиони рқыҭақәа рҟны имҩаԥган ас еиԥш аусурақәа. Урҭ рылҵшәақәа Наала Иқәиԥҳа ланҵамҭаҿ. Гәылрыԥшь араион Уарчи Кациқыҭи афымцамҩангагатә цәаҳәақәа уажәраанӡагьы ауааԥсыра лашарала излеиқәдыршәоз оумашәа иубаратәы иҟоуп. Избан акәзар, урҭ 40 шықәса инреиҳаны ирхыҵуан. Рхаҭабзиара ԥсыҽхахьан, ашьаҟақәа баахьан. Убри азы ақыҭақәа рҟны амш цәгьақәа шааҟалалак лассы-лассы алашара дырцәон. Аԥсны Урыстәыла иазыҟанаҵо аинвестициатә цхыраара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Амшын Еиқәа фымцамч аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Урҭ ирыбзоураны 57 ҵы рышҟа афымца лашара назго ашьаҟақәа ԥсахуп. Иқәыргылоуп афымца еихшарҭа маҷ. Уарчаҟан ҩымчыбжьа раҵкыс аусура цон, ҳаҷкәынцәа аток атәы ирылшоз ахәаҷы ҟарҵеит, алиниақәа зегь зеиԥшраз сҳәо салагар, 40 шықәса реиҵкьыс зхыҵуа алиниан, адачқәа зегь баахьан, ибжьысхьан. Уажәы ҿыц ашьаҟа, абетонтә ашьаҟақәа ааргеит, убра зегьы ҿыц иҟаҳҵеит уажә. Анхаҩцәа ражәақәа рыла, араҟа лассы-лассы афымца лашара дырцәон, еиҳаракгьы аӡын, аха шьҭарнахыс игәыӷуеит аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа. Астолбақәа ҳзаҟарҵеит, апровод абжьы рӡеит, аҩнқәа рахь инаргеит, очень ибзиаӡаны ҳақәшаҳаҭуп. Ԥыхьа идырцәалон, лассы-лассы идырцәон, алиниа ахьҟьон, алиниа каҳауан, иԥҵәон, ибаан иҟан, астолбақәа баан, уажәы зегьы кәаԥӡа иҟоуп. Аҟәа араион Иашҭхәеи Баслаҭи рҳәаа аҟны иқәыргылан афымца еихшарҭа ҿыц. Араҟагьы афымца цәаҳәақәа рҭагылазаашьа даара ибааԥсын, иумԥсахыр ада ԥсыхәа ыҟамкәа. Иара иаҭахыз амаҭәашьарқәа анҳау, аргылара ҳалагеит, абра ижәбоит. Иԥшӡаӡа игылоуп, иара аҩныҵҟагьы, иара ахаҭа ишақәнаго иҟоуп, иара ацәаҳәақәагьы ибзиаӡаны иҟаҵоуп. Абра абыржәы 80 иреиҳаны аҭӡы алашара рымоуп абри аҭыԥ аҟынтәи. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп ареспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылара, иԥсахуеит афымца мҩангага цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи. Наала Қаҩԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҽыша аҽны Аҟәа имҩаԥысит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира». Есышықәса уи еиҿыркаауеит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхеи рминистрреи Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекеи. Иара хықәкы хадас иамоуп изызҳауа аҿар ашәҟәыԥхьара агәылара адыркра. Ажәабжь иацылҵоит Амра Мчыԥҳа. Аҟәа амҳаџьыраа рыԥшаҳәа ҽнак ҭыԥ-ҭыԥла еихшаны иҟан. Аҭааҩцәа азҿлымҳан ахәыҷтәи арҵагатә шәҟәқәеи рҭыԥқәа, амилаҭтә ҟазара аҭыԥ, акәашареи амузыкеи аспорти рҭыԥқәа. Аха ихадоу ҭыԥны иҟан алитературеи абиблиотекеи рҭыԥ. Ара ицәыргақәҵан Аԥсны Урыстәыла иҭыжьу ашәҟәы ҿыцқәа. Зегьы ирыман алшара, иразуижәытәу алозунг «Ашәҟәы иреиӷьу ҳамҭоуп» ргәаларшәо, ирҭаху ашәҟәқәа рхази рҩызцәеи рзы ралхра. Сара изгеит Руслан Қапба «Аԥсадгьыл ԥсыс иахоу», ари аилыргақәа зну ауп. Руслан Қапба иеилыргақәа ҳалитература зегьы еснагь ацхыраара ду азнауеит, ҵыргәа дууп. Убри азыҳәаны сара ашкол аҿы аус зуеит, сырҵаҩуп, исыцхраап ҳәа изгеит. Ари даараӡа иус бзиоуп, ас еиԥш ашәҟәқәа ауаа иахьырзыршо. Афестиваль аҿы иҟан иара убас ахәыҷқәа амилаҭ библиотека аусзуҩцәа рнапаҟынтә ҳамҭас изауз раԥхьаӡатәи рышәҟәы. Иааидкыланы афестиваль аҿы ҳамҭас ишан 2000 рҟынӡа ашәҟәқәа. Иахьа ҳара иаҳшоит ирацәаӡаны, хыԥхьаӡарала иугозар, 1430 шәҟәы. Уи аԥсуа бызшәа арҿиара афонд иҳарҭаз, аҭыжьымҭа аҟынтә иҳарҭаз аламҵакәа, урҭгьы рацәоуп. Иара убыс Урыстәылатәи аҭыжьымҭақәа рацәаны иҟоуп урысшәала, урҭгьы шахоит, урҭ 2000 реиҳауп. Убри аҟынтәи ҳара иахьа аноминациақәа рҿы иалаҳкаауа ҳамҭас ираҳҭо шәҟәуп. Амҩасҩы иаҳҭо шәҟәуп. Ус изгәаԥханы аҵараҿы изыхәо аӡәы дҟалар иаҳҭо убригьы ҳамҭаны иаҳҭоит. Лаԥшылатәи аҟазара аҭыԥ аҿы ицәырган Очамчыратәи аҟазара ашкол аҵаҩцәа русумҭақәа. Ааигәа зықәра маҷыз ахәыҷқәа аҭыхраҿы рыҽԥыршәон. Сара исҭахуп иҭысхыртә ашәҭқәа. Амилаҭтә напҟазара аҭыԥ аҿы иусумҭақәа ӡыригеит Тҟәарчалтәи ашкол аҵаҩы Инал Харчлаа. Ашышра бзиа избоит. Сырҵаҩы хәыҷык сыцхраан, аха сара аџьабаа баны абрахь ацәыргақәҵахь иаазгеит сара сыҟаҵамҭақәа. Хаз аҭыԥ аман иуникалтәу архивтә фотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Нестор Лакоба аԥсуа уапа ахьишәу ауаа ирымбац афотосахьа. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аиҳабы Џьон Смыр иусура хада аҟынтәи хҭацәыхак шааиоулак, дазҿлымҳауп аҭоурыхтә фотосахьақәа реизгара. Уаҭры Ламшьаҵә-иԥа Золотинск ҳәа дыҟан, даара акрызлаз анхаҩыжәлар рыҩнуҵҟа пату змаз, Кьараз аиҿкаараҿы Нестор Лакоба ивагылаз ахаҵа иоуп. Сара сқыҭатәиуп. Абри ахаҵа Нестор Лакоба иԥшәма ԥҳәыс сара иашьас длыман. Иара дыԥсит 1931 шықәсазы Абгархықә. Аџьабацәа рҿы сариа дрылагылоуп, уи асахьагьы сымоуп, аха иахьа ара ацәыргақәҵаҿ иҟаӡам. Џьон Смыр ихатәы архив аҿы еидикылахьеит 600 фотоҭыхымҭа. Зынӡа иажәхьоу аиҭашьақәыргылара иахижьуеит. «Нарҭаа рхылҵшьҭра» ҳәа захьӡу афотоальбом аҭыжьра азԥхьа гәаҭаны ирымоуп арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган аԥсуа поетцәа ҿарацәа рҩымҭақәа реизга «Аӡаӡа арыцқәа». Сынтәа имҩаԥысуа афестиваль иалагӡаны ҳара еицырҳгоит аҿар реизга шәҟәы. Ари раԥхьаӡа акәны иҟоу коллективк еизгоуп. Иҟоуп ашәҟәыҩҩцәа реидкылаҿы аҿар рҩымҭақәа еидызкыло ашацкыра. Убри инадкыланы 12-ҩык авторцәа, 12-ҩык аҿарацәа, апоетцәа аҿарацәа, ара дыҟоуп аиҭагаҩ, абарҭ рышәҟәы иахьеицырҳгоит. Амузеи аҭыԥ аҿы ицәыргақәҵоуп Алада Ешыратәи амузеи аекспонатқәа. Ихадоу аҭыԥ ааннакылоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку аекспозициа. Амра Мҷыԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата исасцәаны иаҭан Ареспублика Ҭаҭарсҭан аҟынтә аделегациа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ажурналистцәа. Дара алацәажәеит Аԥсни Ҭаҭарсҭани рыбжьара аимадара арҿиара азҵаатәқәа. Аԥснытәи аԥсарқәа Москватәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа иалахәын. Ацәыргақәҵа Аԥснытәи аҭӡаҟны аҭааҩцәа ирбон араӡни ахьи ирылхыз Аԥснытәи аԥсарқәа. Урҭ дара акыр азҿлымҳара рзыҟарҵеит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа еиҳарак рылаԥш адхалон, иалкаангьы ирыхәаԥшуан Аԥсны ауахәамақәеи аҭоурых аҿы зыхьӡ нхази, иара убасгьы ареспубликаҿы ашьапылампыласразы имҩаԥгаз адунеи ачемпионат ртәы зҳәоз аԥсарқәа. Урыстәылатәи аколлекционерцәа аӡәырҩы ари аҭагылазаашьа рхы иадырхәеит, иаархәеит Аԥснытәи аԥсарқәа. Иџьоушьаша хҭыск ҟалеит Гагра араион аҟны. Аԥсыӡкыҩцәа рыкаҭа иҭашәеит акәуа. Иара 80 сантиметра иауп, аҭбаара 60 сантиметра. Аҵарауаа ргәаанагарала, иара ииаҵәоу амшынтә кәуақәа иргәыԥ иаҵанакуазар ауеит. Арҭ акәуақәа хкқәа еиҳарак иахьыҟоу иҭынчу Индиатәи, Атлантикатәи океанқәеи адгьылбжьахалатәи амшыни рҟноуп. Уаанӡа аинформациатә хархәагақәа иркьыԥхьын, ииаҵәоу амшынтә кәуа зны-зынла Румыниеи, Ҭырқәтәылеи, Болгариеи амшын еиқәеи рыԥшаҳәақәа рҟны ишырбахьаз. 2010 ашықәсазы Очамчыра амшын ахықәан ирбеит ари аҩыза акәуа абаҩқәа. Усҟан аекологцәа иара ахьынтәаанагаз рзышьақәдмыргылеит. Акәуа абаҩқәа уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны иҟоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа анырра анаҭоит зымҽхак ҭбаау аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иахҟьаны аҳауа аҭагылазаашьа аҽаԥсахуам. Лассы-лассы аԥҭақәа хылалоит, ақәа леиӡом. Аха мышқәак рзы аҳауа еилазаарақәа рҽыԥсахрақәа иахҟьаны аамҭа кьаҿла ақәа леир алшоит адымацәыс ацны. Уаҵәы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 9 градус, ҽынла 18 градус. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 21 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Аԥсны Гәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 22 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Абри ауп иахьазы. Абзиараз! Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.